Tuáñttú zodi miçá biyaram asé dé óile gula gala hái faribá né? Ar hái faró dé óileyo ki gula hái faribá? Ar hotúnot há foribó, keéngorí há foribó? Video ibá yiánor babote bana zar. Añí Daktor Hubaib, duniyar mazé zedún Rohingya asé hín bekkúne biyaramottú keéngorí basi faribó, ar biyaram óileyo keéngorí aram óibo, híyanor babote zanonnán añár moksod. Moksod híyan loiyaré video ibá bana zar. Suwafor mazé oneyo córik ói faró fán. Video ibá cúruttu lóti ahéri fán fúniba, fúni baade amol goríba, ar zonor loiyó share goríba. Videor last part híyan beci zoruri, híyan cúndor gorí fúniba. Fruit hoóde hín hána no, fruit hoóde hín medicine, hín dabai. Hétolla fruit hámaka há foribó. Mogor miçá biyaram óiye dé hísafe hon fruit tún basiyaré há foribó, ar hotúnot há foribó, keéngorí há foribó, yián zanonnán beca beci zoruri. Tóile foila cúrur mazé ki fruit hái faribá dé? Goiyom hái faribá, hoiya hái faribá, apple, tuffa hín hái faribá, ar hola lemu hái faribá. Ar gula hínoré ek dinor mazé ek zat háiba dé. Goiyom óile mazila size uggúa, tuffa óileyo mazila size uggúa, hola lemu mazila size uggúa hái faribá. Hoiya hoódde óile dui kuair. Ar fruit iínoré hotúnot há foribó hoilé binna nasta addúa dóijjar hánar mazé há foribó. Binna sóore háli feçor mazé hái no faribá, raitta leit goríyo hái no faribá, házinnayo hái no faribá. Ar fruitoré hámica protein loi milaiyaré há foribó. Protein hoóde hín ki hoilé hólat diya sona but. Fruit háibar 15 minit agottú ek muth aní hólat diya sona but háiba. 15 minit baade gula háiba. Héngorí hoódde óile tuñí gular faidayo faila, miçáyo bari no zaibói incállah. Yián honódin no fáraiba ki hén hoilé tuñí aram táibolla buli tuáñr gattú lage dé vitamins, minerals, protein, healthy carbs, healthy fat, iín bekkún faibolla buli hánare, sobzi, tetor hári, gula gala, mas gusto, dana duna, dail, iín bekkún milaiyaré fottí din há foribó. Ar fottí din lorasora gorá foribó, faille 1 gónta, no faille homor mazé adá gónta. Ar góno góno faní há foribó, ek macor mazé ek motto, faille ek háftai ek motto ruza dóra foribó. Ar fottí din roit fua foribó, homor mazé 15 minit.